印尼传出了多宗儿童急性肾损伤病例。那截至今年10月18号，已经确认了206宗，其中99名儿童不幸的死亡。目前专家小组正在调查病例激增的原因。印尼卫生部已经要求所有卫生机构人员暂时禁止提供任何的液体和糖浆咳嗽药物，直到卫生部的研究和调查结束。但是这项宣布却导致成人药用糖浆也被迫下架，让业者苦不堪言。 Bahkan kan yang saya tahu sekarang bukan cuma obat sirup anak ya, obat sirup dewasa pun sekarang udah di stop sementara gitu. Karena takutnya berefek juga untuk orang dewasa, setahu saya. Saya sih ingin dari pihak pemerintah agar lebih spesifik lagi supaya tidak ada kerancuan, supaya tidak ada keraguan daripada baik kami sebagai pedagang maupun para konsumen. Jadi jenis-jenis apa saja yang memang dilarang atau untuk sementara ini di stop. 世界卫生组织3个星期前发布警讯，西非国家冈比亚70名儿童死于急性肾损伤，疑似和印度制药公司 Median 生产的4种咳嗽药水有关。而这4款咳嗽药水验出了二甘醇和乙二醇超标，而受污染的药水可能已经卖到冈比亚以外的地区。 不过，印尼卫生官员强调，印尼并没有进口这类咳嗽药水，也禁止所有含有这2种成分的儿童药用糖浆。